olen Eesti Ettevõtluskõrgkool Mainor rektor Mait Rungi ja tere tulemast meie 33. lennu lõpuaktusele. Ei vahetaks seda kogemust mitte millegi vastu, sest Mainor andis meile tõesti väga palju. I can proudly say that after 3 years of struggle that I made the right call and that I'm very happy that I came here to pursue my degree. See ongi meie omandatud hariduse tuum, uued kogemused ja teadmised ning oskused neid kasutada. Следуйте интуиции, следуйте сердцу. Развивайтесь во всех сферах своей жизни и будьте примером для окружающих.